Linggih, titiang Patih Sari, titiang ngiring matur-atur ring Ida Sang Guru. Sakéwanten, nunas geng pangampura, janten sampun, inggih, niki suba genah, janten malih asih. Yén ané punika, titiang nyinahang. Sapunika kéwanten sané pisan-pisan, pisan maos. Minakadi inggih bendésa adat titiang. Sakadi pinunas taler saking keluarga. Fungsi riantukan puniki. Jadi, mangda dinasnya sampun taler saking Gianyar itu memberikan rekomendasi taler kita tinggal kecamatan. Di Jalan Republik niki bapakipun, niki Kadek, niki ibu, niki kakaknya, niki sampun inggih pamit. Inggih, sakadi asapunika, Wénten sakadi pamahbah saking bendésa adat iriki malih jebos manggihin katampining antuk puniki. Inggih, puniki mawinan titiang sakami mangda langsung sampun inggih menyerahkan wargan tadi. Nggih, galah. Inggih. Sebelum titiang lantur mengenalaken Angraris puniki titiang puniki saking Juru Désa Adat Banjar Negara pinaka uga saksi, pamargine sakadi mangkin. Kapertama, titiang nénten lali banget matur majeng ring manggala prajuru adat dan dinas wénten keluarga sané sampun prasida puniki nglanturang indik, inggih, édan pamargi ring puniki Sang Pamiwah. Angraris manahang titiang mengesahkan, ngukuhang puniki titiang duwé pramuda sampun ipun inggih majangkepan alaki rabi sareng Agus. Dumugi dumadak, inggih, mangda prasida nemu ratu. Titiang mangda taler titiang. Inggih, suksma. Inggih, pariketes, jadi artinya sampun wénten napi wastané inggih pangandika saking dinas ring. Sané mangkin titiang nunas, inggih, jero bagus. Mangda nunas, inggih, susah paman. Terus. Om. Inggih, kami ajeng. Sané kaping kalih, mungkin majeng ring kami. Sapunika taler majeng ring keluarga, pemimpin dhateng keluarga. Ya, sapunika taler sang, ya, dan sang guru pakan mungkin ada kalih, mungkin. Inggih, wau sampun tiang. Asapunika taler majeng ring dané Indonesia, puniki taler nggih, nggih, sampun masbaya. Sampun. Nah, mararis titiang diaturang asapunika kawéntenanné. Riantukan iwau sampun taler kesahang majeng ring dané Bendésa. Indik pepausi sakadi mangkin puniki sampun. Terus, pastika sampun. Rahinané mangkin puniki ngawit punika, adep, pinangga, warsa, November masih Wangkari 22. Sampun patut sampun pengertian dari anggan warga anak yang Inggih, lianan ketika saya ini berarti diantukan yang Sané mangkin lapang tiang malih, mari dané Ratu Praja tadi, ya, mangda taler nrima susah kali sané kanan, ya. Inggih, sawa sukala titiang. Dulu titiang matur, titiang matur. Iwau sampun jangkep pisan titiang ngrasayang kalih keluarga sampun saling ngantungi. Sareng Pak Metu, dan niki pastika sampun titiang nemu dan berkembang titiang, register titiang, register fokus di Gayaman. Nanging jam bisa panjang ring sang mempelai niki mangda perkawinan secara sah, secara di mata hukum, mangda bénjangan ngaturin antuk perkawinan. Inggih, pada sapunika sané katur titiang, kirang langkung nunas ampura, titiang puput orang sami.